mohli teda zvlášť umelci a naši hostia, či je z Polska to nám v tomto kostole. Mali nižší stupeň, boli veľmi dobrý, tak ja prajem aj vám, že aby ste mali vy starší taký veľký zážitok z toho, že sa to všetko dobre dvádza, lebo je naozaj veľmi pekné pásmo, Slovensko, Polsko, České, takže prajem vám všetkým vám pekný zážitok, vítam vás v našom kostolíku. A dúfam, že sa už tak naladíme, tak vianočne, aby sme mali dobre predsedu, že srdečne vás všetkým vítam. Tak,
já se pokusím být stručný. Přeji vám všem krásný advent a krásné svátky vánoční. Předávám vám pozdrav od nás ze Starece nad Ondřejnicí a věřím, že i vy větší, že jste dost hodní na to, abyste jsme to počítali, někteří říkali 7, někteří říkali 10 dnů do štědrého dne, abyste pod tím stromečkem něco krásného našli. Poslední věta, jsme tady velice rádi, i nám to mezi vámi moc dobře a vždycky se tady hrozně těšíme. Děkuji za spanělo přivítání panu direktorovi, děkuji panu direktorovi za pěkné slova. Chtěl bych vás vám srdečně poděkovat za to, že zaprosili jste nás, že jesteśmy tu s vámi na te zbliżające się święta. Chtěl bych vám złożyć najserdeczniejsze życzenia. Szczęśliwe Wianoce. Naše všetko. On je viera, nádej i láska. Ja si však je drahoký, nádej, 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 nádej,
radosti razem. Blesajte, kresťane, dieťatko prekrásne, vzácne pre nás dar. Bezbranné Maričke, leží len v plienočka, ale jeho jasné očka nám dávajú prísľub nesmiernej lásky, lásky nebeského Otca. Spev anielov hlaholí nad nami, cinkajú na srdcia ako láska mami. Vítaj nám, Ježiško milovaný, vítaj tu na zemi medzi nami. Thank you.
Thank you.
ludzie, lecz on też im dał nam rycerzy. Błogosławiony nie ludzie. Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, żeby wam się darzyło, mnożyło, żeby się dobrze gospodarzyło, a dobytku sporo przybyło. Niech w chałupie zgoda gości, a niech sąsiad nie zazdrości. Niech was sądy omijają, a kłopoty się nie trzymają. Tak to Boże dej! Tak to Boże dej! Choinka to symbol zdrowia i odradzania się. Jeszcze zanim chrześcijanami się staliśmy, lud wierzył w magiczne moce zielonych drzew. Dlatego przed tradycją choinki była tradycja podłażniczki. Zielone gałęzie jody mieszano pod sufitem i ozdabiano podobnie jak choinkę. Obyczaj stawienia choinki przyjął się dopiero na początku XX wieku. Zielone drzewko wigilijne według symboliki kościelnej miało oznaczać wieczną zieleń nadzieję nieba. Świece na drzewku przypominają o przyjściu na świat, światłości świata, Jezusa Chrystusa. Inne ozdoby to symbole łask i darów Bożych. Są lśniące, barwne, piękne. Bombki, świecidełka, słodycze. Rozrzucone po drzewku kolorowe łańcuchy symbolizują węża kusiciela. Na czubku choinki obowiązkowo musi śnić gwiazda na pamiątkę ewangelicznej gwiazdy betlejemskiej. Może wierzyć nie zechcecie, choć nie skłamię nic przed wami, że to drzewko całe przecież ustroiliśmy sami. Wycinało się, kleiło, od samiutkiej już jesieni, ale teraz spojrzeciło, aż się błyszczy, aż się mieni. Wszystkośmy zrobili sami, i kółeczka, i łańcuszki, i koszyczki z orzechami, i laleczki, i wydłużki. A jak żeśmy tu w tej chwili zobaczyli nasze dzieło, tośmy wszyscy się zdziwili. Skądże się też takie dzieło, że to piękne drzewko z lasu tak udało się ozdobić, by je pracą swą zawczasu Boże drzewko móc przerobić. Jest w moim kraju zwyczaj, zapalmy ogień, bo ogień w dniu wigilijnym to bardzo stara tradycja. W wielu okolicach palono światła, a w domach trzymano ogień w piecach przez całą noc, aby zemnięte dusze mogły się przy nim ogrzać. Stary zwyczaj w tym mają chrześcijańskie domy na Boże Narodzenie po izbie słać słomę, że święta Panna w stajni leżała połogiem. I po kątach snopy stawi,
i co zsicha, błogosławi, kładą siano pod obóz. A trzy krzesła polskie stoją obok stołu, stoją próżne i z opłatkiem każdy swoim idzie do nich spłacać próżne i pokłada na talerzu anielskiego chleba kruchy, bo w tych krzesłach siedzą duchy. Jest w moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny
przy wzejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie. Ludzie gniazda wspólnego łamią chleb i winy, najtliwsze przekazując uczucia w tym chlebie. Ładuj na talerzu ten opłatek biały, znak pokoju i duch zbratany. Byśmy tu wszyscy o tym pamiętali, że to jest wieczór pojednany. Pamiętaj, będą ludzie smutni, opuszczeni, niepotrzebni nikomu. I nikt z nimi słowa nie zamieni, nikt nie zaprosi do swego domu. Weź do ręki biały opłatek i choćbyś nie miał go z kim dzielić, życz szczęścia całemu światu. Niech się wszystkie serca rozweselą. Ten szczególny dzień się budzi, niosąc się w każdą sierść. Przynosi śmierć jednego z biesianników. Natomiast nieparzysta liczba kontra zapewnia urodzaj w przyszłym roku. Na wieczorze wigilijną potrawy powinny składać się ze wszystkich płodów. Saru, ogrodu, pola, lasu i wody. Jabłuszka to symbol Adama i Ewy, ale i wszelkiego zdrowia i urody. Orzeszki, złote papierki odziane, by przyjść nam dobrobyt i siłę. Teraz czas wróż. Ty wyciągnęłaś zieloną, a mi za pusty przyjdzie ślubny wiatr. O, u ciebie widzę dość było. Na męża musisz jeszcze poczekać. Świeciła gwiazda na niebie, srebrna i
staroświecka. Świeciła wigilijnie, każdy zna ją od dziecka. Pisały z niej z wysoka, długie i złociste promienie, a każdy z nich to było jedno świąteczne życzenie. I przyszli niemagowie, już trochę postarzali, lecz wiejscy kolennicy, zwyczajni chłopcy mali, chwycili za promienie, jak dzwonnicy za sznury, ażeby się świąt gwiazda nie uciekła do góry. Poza niej, po śnieżycy, białą drogą oddać, wędrujemy kolędnicy, rozśpiewamy w cały świat. Brzmi kolędny noc wesoła, raźno chrupie śniegu skrzyp, radość bije dookoła, pierwszej gwiazdy pierwszy błysk. Aby spokój i pokój ogarnął serca nasze i nastrój wigilijny zagościł ich także, byśmy mogli w ten cichy wieczór wziąć opłatek biały, serdecznie go przełamać z tym bliskim, kochanym. I darem miłości przyszliśmy sobie wzajem, bo tylko ci są szczęśliwi, którzy ten dar znają. Pomódlmy się w Matko Tajemską do szczęśliwego rozwiązania, by się nam wszystko rozplątało, węzły, konflikty, powikłania. Oby się wszystkie trudne sprawy po raz ten cały jak supełki, własne ambicje urazy zaczęły śmieszyć jak kukiełki. I aby w nas złośliwe jędze pozamieniały się w owieczki, a w oczach mądre łzy stanęły jak na choince mądre świeczki. By anioł podarł każdy dramat, aż do rozdziału ostatniego, kładąc na serce pomacpane, jak na osiołku kąpę śniegu. By wątpiący się rozpłakał nad cud czekający w swej kolejce, a Matka Boża cichych ufnych od ciepły plet wzięła na ręce. Thank you.
Nasyć się na zdrowie, na ten nowy rok. Co by się wam darzyło, mnożyło. To byście mieli tyle owiecek, kilo w lesie mrowiecek. Co byście mieli tyle wołków, kilo w płocie kołków. Co byście mieli świnie jak skrzynie, a konie jak gronie. Tak to Boże daj na ten nowy rok. Save it now.
čas zázraku, najmä pre nás deti. Je to čas lásky, pokoja, čas, ktorý je požehnaný. Ale aj dospelí sú k sebe zrazu milší, viac sa usmievajú. Zaželáme si teda šťastné a požehnané sviatky. Hajme to, aby sme nám narodili Ježiška a jeho lásku. A v tejto chvíli nám nezostáva nič iné,